okwakho ukuqonda ilizwi lenkosi Thixo ngibawa sikelele ukufundwa kwelizwi lakhe lingekashunyayelwa ngokude benaphakade. Mandithathe ke ithuba ndibulise kubawo Bishop neofisi yakhe, ndibulise kubawo District President weGildas zesithili neofisi yakhe yonke, ndibulisa zonke ipresident zesecretaries, ndibulisa zonke i-delegates and officials, ndibulisa i-convention yonke ngokukhethekileyo, ndibulise umama noBhayibhile ngelihle igama lomfeli nomvukeli wam onguYesu Kristu. Bhotani ebusuku. Bawo upresident, mandibulele ithuba endilifumanayo namhlanje loba nithi xa ndijonga abantu abayawuthatha inxaxheba kule convention ka-2025 nam lindibale ndiyinto engento. Ndiyakubulela eli thuba. Ndiyayi-acknowledge i-theme ka-2025 ethi keep your heart open to God's favor and blessings. I acknowledge your theme ethetha ngokuvuleka kwenhliziyo to God's favor and blessings. Namhlanje ke ngithunyiwe oba ndizothetha kwincwadi yemisetyeliso phaa kuverse 5. Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Incwadi yemisetyeliso, incwadi traditionally attributed to King Solomon. Bakhona ke nabanye ababhali abakhankanyiweyo kule ncwadi, omnye wabo unguLee Newell. UKing Solomon ubhala 29 chapters zale ncwadi, incwadi equlathe ubulumko. Iinjongo zayo was to impart the wisdom and instructions zokuphila impilo engcwele, to live the righteous life. Lokwazi uThixo kangcono okanye ukuba umuntu akwazi ukukhetha between okuhle nokubi, to choose between right and wrong. Kholos ngoYehova utsho apha uSolomon. Ndiqaphele ke into yobana uSolomon lona unezizathu okanye unezinto ezintathu ezibangela ukuba amthembe uThixo, akholose ngaye ngamaxesha onke. Eyokuqala ithi seeking wisdom. Kuzo zonke izinto kodwa uSolomon wayesoloko ekhangelana nobulumko. Yiyo loo nto owathi sawunikwa i-chance yoba makakhethe, nikwa le chance uSolomon nguThixo oba makakhethe nantoni na ayifunayo. Phakathi kwezinto zonke ebenozikhetha uSolomon kodwa wakhetha ubulumko. Wayengaqabanga nto anoyikhetha, azange afane nomntu walapha emhlabeni ondim owayezawuthi ndikhetha ubunewunewu balo mhlaba nezinto ezizawundiphilisa umzuzwana, kodwa uSolomon wakhetha ubulumko. Eyesibini, Solomon was dedicating the temple to God. uSolomon and God dedicated this course.
wanikela okanye wayefuna ukunikela itempile uThixo. Akukho nto ibuhlungu njengobana nithi ningaphakathi etempileni nifumanise into yobana uThixo, the presence of God, it is not there. uSolomon ezona ndongo zakhe wayefuna into yobana uThixo ahlale apha etempileni kunye nabo imihla ngemihla, kungathiwa namhlanje ukhona uThixo ngomso akekho uThixo. Siphila kwixesha apho itempile uthi sowungenile ngaphakathi ufumanisa into yobana le tempile ungene kuyo i-empty, ayinayo uThixo. Umana kaSolomon was to see God dwelling in the temple. Okwesithathu nokokugqibela, into eyayibangela uba uSolomon amthembe okanye akholose ngoThixo was grace. Solomon wayekholelwa ukuba uThixo unako ukuyandisa incebo yakhe kubantu abangaphakathi nakubantu abangaphandle, ngoba kaloku inceba kaThixo yinto esiphila ngayo apha emhlabeni imihla ngemihla. Ngaphandle kwegrace, without the grace of God, asinayo into engcono esinoyenza, kodwa sihleli nje encebeni kaThixo. Wayesenza loo nto ke Solomon, kholosa ngoYehova, ungayami okwakho uqondo. Utsho apha uSolomon kuchapter 3 verse 5, kholosa. Xa kuthethwa ke ngokholosa, awukwazi ukholosa okanye awukwazi uthembela, you cannot trust something ongenalo ukholo lwayo. You need to believe and then trust. Kholosa ngoYehova, ungayami okwakho ukuqonda. Xa sithetha ngokholosa, yinto lena enzima kodwa ingenzima, because ukuze ukholose funeka wazane noThixo kuqala, funeka wazi uba ngubani lo othembela kuye. Asinalo elinye ithemba ngaphandle kokukholosa kuThixo. I've seen people abebethemba izinto zabo apha ebomini kodwa singazange zabenzela nto. Singakatholelanga namhlanje sizawugoduka siyolala sazi into yobana the only pole and option that we can lean on is God. Kholosa, kholosa, kholosa ngoYehova. Zigildas zasekhaya sisikhe sathembela ezintweni zalo mhlaba, sikhe sathembela kubunewunewu balo mhlaba, kodwa abusenzelanga nto. Xa ukholosa ngoYehova, ukholosa ngemini ezimbi nemini ezintle, bathuba olifumanayo ufanele into yobana ukholose ngoYehova. Ayithi loo nto uzawuhamba ebhotolweni xa ukholosa ngoYehova, kodwa it's simple saying, lean on to God through thick and thin, because nguye yedwa onako ukutshintsha the situation that you are right now, akunika ubomi obutsha nempilo entsha. Zigildas zasekhaya, kholosa ngoYehova, ungoyami kokwakho ukuqonda. I do believe uba apha emhlabeni xa sihamba le ndlela yokholo, zikhona izinto esidibana nazo ezisibangela uba sisuke emthandweni kaThixo. Noba i-situation njalo, kodwa kholosa, kholosa imeko sengavumi, kholosa sawungenanto kutya, kholosa sawungasebenzi, kholosa sawungenayo nesepha yovuka uhlambe, kodwa kholosa ngoYehova, because the situation okuyo ayikho stable. Situation that you are right now, ayikho permanent. Things can change when you lean on to God. Ziyakwazi utshintsha izinto, zitshintsha abantu bangakhange bacinge into yobana zingatshintsha. Gildas zasekhaya, we need to trust God because He is the only answer. He is the only answer. Athi umculi wasekhaya
andinathemba limbi ngaphandle kwakho, andinanqaba limbi endinongena kuye. Zigidasi zasekhaya, I do understand into yobana uthi uhamba apha endleleni ngelinye ixesha ujikelwe ngabantu ohamba nabo. Xa ungumntu othembele kuThixo ubambana nabantu abambana nabo. When someone falls, don't laugh. Ungamhleki umntu ngesituation akuyo okwamzuzwana, because the situation akuyo iyedlula. It is not permanent. Ngamanye amaxesha imililo esingena kuyo ayomililo lokusitshisa, kodwa yimililo yesiphilisa ubaba ungenaphakade. Kholosa uyabona, kholosa sekunzima, kholosa sebekwenzela amayelekeka, kholosa sebekwakhela amadonga. Zigida zasekhaya, umntu okholosa nguYehova, ngumntu onobuntu. Ngamaxesha amaninzi zithi ngoku izinto zikwehlelayo ube uthi ke mna ndiyamazi wamthixo, ndiyamazi mlamluli wam uhleli. Funeka abantu abanjalo, gidazi zasekhaya, uthi nokuyahamba uhamba within the situation, knowing that God is with you. Xa ungena emlilweni ungena kunye naye. He is there to protect you. He is there to build you. He is not there uba akuqhekeze ube zibhisi. Masisuke kokwethu ukuqonda impilo yakho ungayibeke endendeni yesandla somntu, kodwa uthathe impilo yakho uyinikezele kuThixo. Kholosa ngoYehova. Move away from your own doings, ngoba izinto zakho azizukwenzela. Abanye apha bathembe amaqegu neenqwelo zabo zokulwa, kodwa azibenzelanga nto. Xa silala namhlanje ndifuna sijike nento ethi mna kwiinto zonke ndawukholosa ngoYehova. Kholosa zigida zasekhaya, sibambaneni sibe banye, creating walls for one another. It is not the option, but to build one another, it is the option. It is something evingamuthixo. Andihambi ndedwa kwiinto zasekhaya, andihambi ndedwa, ndinephane endihamba nayo, ndinephane endihamba nayo. Masivumeni ingoma.
So ilizwi lethu likumizekeliso kwi-Old Testament. Likumizekeliso 3 verse 5. Sizawufunda nethi la verse sizawuhamba ngayo. Ithi kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Phansi kwesihlokondaba esithi ukuthobela uThixo nomvuzo wakho. Le ncwadi ibhalwa uNkulunkulu uSolomon. Aphinda kufundisa ibhalwa le ncwadi. uSolomon uzalwa nguDavid kunye noBasheba. Uzalwa ngonyaka ka-1010 BCE. Le ncwadi kaSolomon iyincwadi yobulumko. uSolomon lo sithetha ngayo, lo Solomon wazibhaqa sebekhokhela amaSirayeli emveni koba uyise wakhe egcikile esihlalweni. Lo Solomon sithetha ngayo, lo Solomon owake wacela ubulumko kuThixo, abazalwane bakhe bekhetha into zehlabathi. Wase uThixo uyise wamnikeza ubulumko, wakha itempile yokuqala eIsrayeli ngensuku ezintathu. Ithi iBhayibheli ke uSolomon lo wayengumuntu oyisisikeli, efundile enobukhoni, enobulumko esisikeli, enabafazi abayi-700 kodwa enabantwana abathathu qha. Ndishiyeke indaba yombhali, ndingene apha kwilizwi lethu. Apha elizwi lethu lisifundisa into yokubana siphile i-Christian life ngohlobo oluthetha ngalo. Sizawuqanda kulasi wethu wokuqala ka-consecration. Esingqina ngayo sikhangulula kuzibhalo xa singqina umbhedesho elinecawe sithi sihlale siphile impilo ebhedeshekileyo elungileyo sizokudumisa igama lakhe. Xa ndijonga le vesi ndizawuthatha le ndawo ethetha ngenhliziyo. I-uniform yethu mos sihluke ngantoni, the burning heart. So into etho uba sinenhliziyo efuneka ihlale ivutha. Siyivuthisa ngantoni nale nhliziyo? Siyivuthisa ngokukholosa. Unjani na umuntu okholosayo? Umuntu okholosayo ukwazi ngokunikela, ungayazi wena into yobana le nto inikezelayo uzayifumana na. Ndibonile apha guilders representation ibisenziwa apha, bendicela famba sizi-guilders ezinegwele labafarasi, umona ukungathandani, kodwa ndabona into yobana sikhona apha for each other sonke njengoba silapha. Njengoba isitsho nelikhulu ebesilithula akuba uThixo lilanga lethu, uyakhanya phezu kwethu, ishumayelile nje kwayikulo layidlula yonke le kuko kothembayo kuye. So ndizawwenza nje ndibese ndigqithisa le nto izawuhlala phakathi. Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke. Le nto njengoba ndithi ndikhethe igama elisithi inhliziyo. A heart is created in God's image. It is a seat of spiritual life and a core of one's relationship with God. It is created purely. So inhliziyo le idalwe ipure, ingenasona, ingenabona. Kodwa thina siyakwazi ukuyingcolisa siyikhohlise inhliziyo noko indlela siyazi sizilazi. Iquba lisusincedana ukuba aba asenze into elungileyo ngamaxesha onke. Njengoba bekuthiwa ka ubrand uba iqala kuwe into, awunokwazi ukwenzela omnye umuntu into entle ube wena ungayenzanga kuwe. Uyakholosa ungayami ngokwakho ukuqonda. Ndibhaqa apha exesha uYesu esemkhumbini behamba namadoda evunguvunguza umkhumbi. Bakhala bathi yini na umfundisa ukhathali nasi tshabalala. Kanti bona benze ngokwabo ukuqonda. Abamthemba uThixo. Waphendula ke ukuba uThixo yini na libe nokholo olufitshane kangaka. Ukholo olufitshane luyasivalela izinto uThixo asibekele zona zikukazi. So masibe nokholo singadinwa okokoko ngoba egqibeleni siyazuza. Akekho umuntu olapho ongakaze athi wazuza ngomkholo. But siyazuza but sifuna oko because singabantu asoneli. Masikholoseni ngoYehova. Usentili yemoro kukhumbula umkhosi nguGideon. Ndithi xa ndibona apho uGideon kanti lonke ixesha lamadoda ahamba akakholosanga ngoYehova. So wawajikisa into yobana ongakholosanga makajike. Ndibona apha uDavid apha evela ndibona uMoses esithi phesheya kwaJordani, umuntu owayekholosa ngoYehova kwincwadi yezePriska kwiintaba zaseNebo. uThixo abasizukulwana ngesizukulwana, if siyakhumbula sibheda sinexesha into yokubana
uyehova wayengekabikho ku-Old Testament, wayesengumoya engekabikho yena uzoba khona kwi-New Testament. So apha ke abantu ababakholwayo kule Old Testament, I think nathi siyafana nabo ngoba nathi uThixo akekho apha, uThixo asimboni. Ndibhaqa uYoshua esithi mna nendlu yam siyakukhonza uyehova, kodwa nina zinyuleleni uThixo wenu. Yayishiya.
wezimekeliso isahluko sesithathu. Kulamqolo wesihlanu othi kholosa ngoYehova inhliziyo yakho yonke ungoyami okwakho ukuqonda. Eyona nto iyafika engqondweni yami xa ngifunda eli lizwi apha kuthiwa masikholose ngoYehova inhliziyo yethu yonke, not partially. Kufuneka sinikele simkholwe inhliziyo yethu yonke. Ithi ngayidlulayo ungoyami ngokokwakho ukuqonda. Apha uThixo usenze sanazo inhliziyo nengqondo zocinga, kodwa kuthiwa apha masingoyami ngokokwethu uqonda. Kufunekanga sibe too confident ngathi, kufuneka sikholose ngaye inhliziyo yethu ngayo inhliziyo yethu yonke, singoyami ngokwethu uqonda, kuba uyasazi ukuba sinakucinga sisazi ukuba singobani, kodwa kufuneka sikholelwe kuye inhliziyo yethu yonke, singayami ngokwethu uqonda. Eyona verse iyafika kubo xa ndifundayo le verse, kwakhona iverse ezayo kum enandifunda ndiseku-Sunday school ikwiZenzo 16 uverse 25 to 26, apho uPawulos noSilasi babethandaza besetolongweni bebotshiwe ngezinto, kodwa bakholosa ngoYehova kuba bayayazi ukuba banako ukulwa ngokokwabo ukuqonda, bayanako bangazama ezabo izinto zomhlaba, kodwa eyona nto bayaziyo uba it's above everything, bakholosa kuYehova. Abajonga isituation abakuyo ngalo mzuzu, kodwa bakholosa ngoYehova. Eyona nto ngoku bendisuke kwanto-2 kuthiwe kuleyithi sendingathethi ntweni. Okay, abantu kuzokwazi ukuthi waseleli, kodwa xa ndizawujika zigildazi zam ndifuna ukuthi apha kuthi masiguquleni inhliziyo zethu sikholose ngoYehova ngeentliziyo zethu zonke, kuba kungenzeka ii-situations okuzo ngalo mzuzu ubona zingaguquki. Nxa ukuba ngathandaza namhlanje uthandaze ngomso zingaguquki, kodwa kungenzeka into eyenza loo nto ukuba uthandaza umthandazo ohafu, awunafeythi eyokuba uThixo yonke le nto ujongene nayo angangisuka kuyo. Kufuneka nathi sifane noPawulos noSilasi simthandaze, nokuba uyazibona unemployment, nokuba uthi kwindawo ohlala kuyo i-toxic kangakanani, kodwa kufuneka ukholose ngoYehova, kuba yena uThixo wakwazi ukunyikimisa imihlaba, wakhulula amakhamandela ebantwini, kwavuleka iingcango zentolongo. Nathi zigildazi kwi-situations ezikuzo ngalo mzuzu, if sithandaza sikholiwe kuye, uba sithandaza kuye sizazi inhliziyo yethu ukuba uzawusenzela i-situations ezikuzo, nathi ngalo mzuzu uzosikhulula kuzo uThixo. Eyona nto endayifundayo nxa ndiyifundayo le verse ndizama ukupreparisha, ndabona ukuba xa ndizonikela kumbrother kufuneka ndithi kwigildazi, kufuneka yonke into, we must surrender everything to God. Kungabi kuba siwiki okanye singamagwala, kodwa kuba siyazi ukuba uThixo uye ozosenzela, uye umqali nomgqibelelisi wezinto. Izinto esikuzo uyasazi uba sikuzo, kodwa singekakholelwa kuye ukuba uzosikhupha. Akafuneka nathi simkholele ukuba uzosikhupha kule nto sikuyo. Afunekanga ke uye kuThixo ngokuthuza okanye nge-peer pressure, kodwa kufuneka uzithuzele ngokwakho, ukholwe kwezi nhliziyo bekuthethwa ngazo. Kufuneka sizivulile, sizihlambululile. Kufuneka ngoku namhlanje ukholelwe ngayo ngamawasondelela amazwi ngoThixo Yesu.
enobelo bukhona ngosiza. Uba uBishop ne-ofisi yesithili iphela, utata upresident womanyano olu, notata upresident nekomiti yakhe iphela, umama upresident usikhokelele panel, i-officials ze-seconds zonke, nomama noBhayibheli. Nibulisa nonke ebusuku nje egameni kaYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Mandixolise ngoba niyiphile le ngoma, ngoba zikhona into esithi xa sesizenzile singaphinde sikwazi sijike. Kodwa ngicule ngokufanayo nebengina ngokuqoqa. Yabulela nami ke bawupresident le ndawo nekuya apha ayifanelanga noko, ngoba ngumntwana welizwe. Pa kule ncwadi yemizekeliso isahluko sesithathu, umqolo othethayo kula mqolo wesihlanu, phansi kwesihloko ndaba esithi ukuthobela uThixo nomvuzo wakho. Amazwi afundeka ngohlobo: kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Nami ke bawu-Vice President boniba platinum mandi-acknowledge ethi keep your heart open to God's favor and blessings. Ndiza ke apha kule ncwadi ndisithi nahamba upresident ndizenzele umgomano omncinci ongekho mkhulu njengalo wami. Le verse ithi kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Ndabeka eyami ke ethi the supreme wisdom of perfect trust in God. Bese kutshiwo ke lapha uSolomon kakhe ucacisa ngewisdom obulumko. Nami ke ndabeka lo mgomo othi the supreme wisdom of God's perfect trust. Dizapha ke qaphela into bangabana uTata John Wesley xa ethetha nge-perfection uthi perfection is of heart and will, not mind and body. Nam elilizwi ndilayamanisa nalafu wokuqala othetha nge-consecration, ukuzinikela kuThixo. Kodwa u-aligned ne-principles of salvation zikaTata John Wesley. La principle ithi ongabonke abantu bangasindiswa ngokugqibeleleyo. Uthi uTata John Wesley i-salvation ine-parts eziyi-2, i-part ye-perfection and sanctification. I-sanctification ichaza ukuba ngabana you are purified. I-justification ibonisa into bangabana ungumuntu owenza izinto unreasonable. Aligna nalo ndawo. Ndithethe bawu-Vice President nanjengomuntu wabreaka phakathi esikoleni, ndizama usondela kule vesi ndacinga uba xa umuntu esenza i-master's degree ukhona into ekuthiwa xa ibizwa yi-abstract. Kodwa xa usowusenza i-PhD kuthiwa yi-contrast. Kodwa zoyi-2 ezo zinto zibonakalisa indlela ofakele ngayo izinto zoza ne-findings, ne-conclusion, ne-recommendation kuloo nto usenze research ngayo. Ziyi-5 ii-keywords endizibone kule vesi ethi kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. I-keyword yokuqala nami ibe ngu-heart. Then i-keyword yami yesibili ngale gama lithi trust. I-keyword yami yesithathu ligama ekuthiwa ngu-tranquility. Andijonga ku-Oxford Dictionary
Yafumanisa uba i-tranquility xa ungumntu okholisa kuYehova kuthiwa it is the state of being calm and tranquil. Uba calm kwiimeko zelizwe, ungathi xa izinto zelizwe zijika-jika kodwa ube calm ngoba ungumKrestu ono-Christian consecration. Yafumanisa enye keyword apha kum leli gama lithi Yehova. uGod ijonge kwi-Holy Trinity. uGod the Father, the God the Son, nomuntu umoya oyingcwele. Igama lokugqibela scriptures endibone as i-keyword ejikeleze eli lizwi ligama ekuthiwa u-resilience. U-resilience uchaza uba ubani xa ekholosa ngoThixo uyakwazi uba able to bounce back. Ungathi xa ubiwile mhlawumbi izinto zaqikika kodwa ukwazi uba uphinde ubuye. Ndacinga ke xa ndiza kwi-abstract amazwi athi athetha ilizwi lobulumko esithi to acquire knowledge one must study, and to acquire wisdom one must observe. Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Ndacinga enye i-reference Newton's universal law of gravitation. Uthi uNewton njenge-scientist ayithetha uthi yonke into, every object attracts another object. Uyijikelezisa ke le nto eyijikelezisa phakathi kwelanga nenyanga neenkwenkwezi. Uthi yonke i-object uzijikeleza endaweni ilanga xa libetha likhanya ngendlela yalo nenyanga ilayita endaweni yayo. Yile nto xa ihleza athethe ngamazwi athi i-directly proportional or universe proportional. Ngoba siphila kwilizwe apho izinto zingahambi zihambe zistikika, but uthi ke ngoku kandifakatshela le ndawo eNewton's law, it's like saying the power of the tongue. Ngoba ilwimi uthile mphungathe Proverbs, ilwimi liyakha okanye libulale, liyaphilisa okanye libulale ilwimi. So nawe uba uattracta izinto ezi-positive, umntu esithi uba izakwenzeka, put it in the universe so that it may manifest. Ngizama uthetha loo nto uNewton's law, kodwa ndithetha ndijonga u-D. Kennedy. Yamfumanisa uthetha amazwi xa ithetha ngokukholosa ngoThixo. Uthi trying times need resilience and courage. Uthi gloom and despondency has never defeated adversity. Our strength as a people is not tested during our best of times. We should not be despondent because the weather is bad. Nor should we be triumphalist because the sun shines. Once we eat despondency, kuba low spirit, low spirit yabangela ungakwazi ukuphosana le challenges zobomi. Mandikibele ke ngelithi mntaka ke sase-Cape Town zimbili ke zasibheka apha ndisuke emveni kwesikhiwesi. Insika yokuqala lamazwi abonakalisa kum ukubana trust God in times of crisis. Okwesibili insika zayibheka apha ndifuna uthi uyesu kunye nomuntu umoya oyingcwele osisondeza uba sikholose ngoThixo. Ndacinga ngoba u-vice president phezu kwentili ze-Ela uDavide emelene noGoliath. Incwadi yeBhayibhile u-Isiphiyasi uthi wehlisa umlambo weGidiyoni uDavide wathatha amanyawo 5 kanti inqumla akugqiba uDavide ekudibene ne-crisis uba umFilisti afuna uthatha isizwe sikaIsrayeli. Wasuka uDavide wabuya ukufa
wajika emveni koba uJapheth enzelonto wabhala umongo esithi umama notata bandishiyile wena Thixo bandikhola uthi bandilungele uba ndihluthwe in order for me to understand the statutes izimiso zikaThixo athi ubusuku obunye Yehova endlini yakho bobhidisuko eziliwaka athi ungihona ndibeyidoorkeeper endlini kaYehova unokwandikhutshela ngaphandle ongendawo athi wena Jehova ligama lakho unguJehova Bhalperisi the Lord of breakthrough unguJehova Rohi unjani Thixo esimkhonzayo kasikholoseni masikholose ngaye uzinto zasibhedeshe sisithi wena imihla ngemihla sibanga mkhulu wena mangiqhazele lithi-ke uYesu umuntu kunye nomoya oyingcwele abasisondeza ukuze sikholose waYehova uThixo wethu kholosa waYehova ngenhliziyo yakho yonke ungayami okwakho uqonda mandivumele kangisithi uYesu uye yedwa okwaziyo usisondeza lakukholoseni ngoThixo ngoba uYesu uThixo wadala nothing wadala something from nothing uThixo esimele sikholose ngayo kasikholose uYehova Yesu sibuye nomoya oyingcwele usithatha from nowhere to somewhere usithatha from an undesirable situation asibhekise to a more desirable situation usithatha from one step to another step kasikholose ngoYehova usithatha God will take you from one dimension to another dimension. In Him, there is no denial, no detour, no delay. Ngoba uyayedwa osisondezayo uThixo lilibele uba phezentaba sakalathi uYesu akuma uthi uIsiphiyasi kulantaba wayethi umuntu wakwakhumulawa uthatha amathambo akhe awugqiba ubulawa atyiwe ngamahamu ashiyeke jinga wakuthi ke ngoku ngexesha likaCaesar the Great uthathwe amathambo ayobekwa ngasempumalanga kwaziwe celebration ngawo ngexesha likaCaesar the Great kodwa uYesu kayesima phezentaba kholosa waYehova ngenhliziyo yakho yonke ungayami ngokwakho ukuqonda mangiqilazele ngelithi wathi kayafika phezentaba laqazuka ikhoselo lengcwele wathi mphathu kayithetha ilizwe lamaZebhuluni elakwaNefetali abantu abahlala ebumnyameni babona ukukhanya wathi akubhakala ingoma zithunyambisa ziqala niyahanjisa besiza besifele yabanceda bonke bathi kalihloni ilanga and the sun saw the sun ifuna ukuthi noba liyatshona ilanga yazibona uba you are not behind you are coming lento kuthiwa kayidinga uYesu esinikezele umenikezela mna nawe wathi let the poor say I am rich let the Lord say I am found. Let the blind say, I can see. In Him, there is no denial. He is Alpha and Omega, the beginning and the end, the one who was, who is, and still remains eternally the same. Now we're going to go to ungazithathela yena isazi uba ukholosa ngayo ukulungileyo kungathenjwa abantu wokunangona phakathi. Amen.
Firstly, we acknowledge the presence of Pastor Zen Mkhotlisa womhlobo wenene. Sizalelana ngoku. Ngevesi nje yokugqibela phambi koba samkele ufele. Unumber 3, bubo bakho bukhulu Thixo wethu umnye. Zize zakho into zonke Thixo wethu umnye. Simcele uPastor Zen asiblesse ngomthandazo. lokuphefumula sibulele kuThixo ozikwezithathu enye uThixo onguba uYehova uThixo ongunyana uYesu Kristu noThixo ongumoya oyingcwele osisihlobo sethu. Amen. Ithi le panel kamfundisi uMkhoxiso xa sikholosa ngoThixo and lean not on our own understanding. 2 minutes stand phansi so that ezikhomsi zenu zinganikhathazi ngokuya sendingangani mna kwiminyaka emininzi eyadlulayo eyami 8 inch yayingantoni uba ngibani na futhi ndandingazikhulula izihlangu zami ingekapheli kodwa ndandingazikhulula izihlangu zami
ingekapheli komva ngoba ethi lento iqaliswa apho inyama ukufundiswa ukuthobela umoya ngenye imini bangavuthi ke sibonisane njengamantokazi nabafana insizwa ezivuma uThixo sikhangele uba oTimothy banamhlanje ngo-2025 bakholosa njani na ngoThixo kutombi nabafana beguild one way one heart eyona nto ndizoyenza kukumbela lento intle kangakanana ngomthandazo ndagqiba ngodlula andizomosha ixesha lam uhle uba sikholose ngoYehova and lean not on our own understanding ngoba eyithi understanding iyaphela fana namanzi emfubeni ayaphela kusho uThixo nawe churches. Now I don't want to spoil amazwi amahle kangaka ebethethwa kule ndawo sizawuthandaza qha bangabaxana ithandaza apha kwi-guild niyaphakama nawuphakama bangabaxa kuthandaza apha kwi-guild nihlala phansi iyona ndizawunenza uba nithule nithandaze entliziyweni yeyona ilungileyo ningakhathazeki nenze umthetho wenu one way one heart one way siyambulela uThixo ongu-alpha siyambulela uThixo ongu-omega wavuma obangalo lwesihlanu omhla wama-23 kule nyanga yesihlanu kaMeyi ngalo nyaka ka-2025 wavuma uThixo obangale ntwa sizothi nqwadalala kule ndawo yakwaLanga eZimasa siyile guild wavuma uThixo abanye abantu bephelele ezindleleni bengakwazanga uzofika kule ndawo kanti usibekela amazwi athi kholosani ngam zikhona ezinye options ebesinokholosa ngazo Thixo wena wavuma ungu-alpha ungu-omega unjalo abanye bakholosa ngeensimbi abanye kuthiwa kule ndawo bakholosa ngeenqwelo zokulwa kodwa wena Thixo wavuma uba thina masizokholosa ngawe kuyo le ndawo siyabulela Thixo for not taking our life for granted ucinga kubalulekile usibaluleke ngokwaneleyo kuwe uba uzosizimasa moyengcwele kuyo le ndawo ngoba kuphephezela wena kule ndawo baninzi babulewe ngamaphara abanye Thixo wamkhange bakwazi ukuzofika abanye ngokubelapha ingqondo ziyabethana kodwa ngoba beyazi ngoku xa bephuma abasafani nendlela bengene ngayo xa bephuma Thixo wamlaba abantwana bakho ufuna ukholosa ngawe manthi bajongene nezimanga Thixo wam child-headed homes bajongene nezinto Thixo wam ezoyikekayo izifo zingakwaziyo ukuphiliseka msinyane ekungekho nechiza lazo Thixo wam kodwa bangabantwana phantsi kwendlu yakho yasemawesini Thixo kukho abantwana bakwezinye indawo ndiyoyika uzibiza ngamagama Thixo wam indawo abakuzo kodwa akhali isijwili Thixo wam esingasaphumiyo sinesingqa kodwa thina Thixo sikhululekile sicela usosike sihlala ke Thixo wam sikholose ngawo singakholosi ngezinto esizibonileyo atsho namaroma Thixo wam singakholosi ngezinto esizibonayo kodwa sikholose ngomaHebhere ngefaith that knows only you God singakufanisi noThixo nabasemhlabeni Thixo Yehova ndiyoyika xa sidibanisa noThixo nabasemhlabeni ndiyoyika xa sibeka amaqonga namawonga Thixo wam phambi kwakho Thixo wam sibeke iinqwelo zethu esizithembileyo sibeke amaqwili ethu mandiyithethe manthixo ngoba kufuna wena sibeke amayeza Thixo wam phambi koba sibeke wena nelizwi lakho sicela ukukholosa ngawe sesigula seyiphumile i-decree Thixo wam kugqirha sethe this is cancer stage 4 kodwa sikholose ngawe sifundise ukukholosa Thixo sekungekho sithethe ngamanzi aphela entsubeni sizisenyanini sekungekho mali yothenga isonka singathengisi ngathi singathengisi ngokholo lwethu singathengisi ngenyama yethu Thixo wam we prostitute ourselves
for isonka sanamhlanje. Oh, let us lean not on our own understanding, because our brains zizazikhohlisa. Ingqondo zethu zizazixelela uba basihlanga namhlanje sawufa. Emani sikhe sihlale entlango ne-40 days singakhange sikubone ukutya kodwa sifi ngoba sikholose ngawo. Sicela amanqina Thixo wam azophuma kule convention ka-2025 sithi guilders emani thina siqhelile ukukholosa ngezinye izinto zisishiye sithubeni, kodwa sibonile xa sikholose ngoThixo siyafika kufinish line. Akwirelate Thixo wam naba bantwana bethu, akwirelate Thixo wesomandla. Iriyele yomhlaba ke Thixo wam imani bawisa kwi-pitfalls. Asizanga kwi-judgment kule ndawo ngoba i-judgment yakho wedwa Thixo. Asizanga uzawujonga uba wena unxibe siphi isihlangu kule ndawo ngoba Thixo wam i-judgment yakho, kodwa size kukholosa. Senze Thixo wethu indlebe zethu zibe buthuntu, amehlo wethu Thixo wam afuna uba luzizi, singaziboni into ezizasizakalisa, sifane nabo bakholosa ngawe sebebhekile ngomlilo. Siyabulela Thixo, sibulela uba thina ngoba sikholose ngawe asoze sidaniswe. Sithembe wena, sithembe wena Thixo, sesifumene i-regret letters xa siaplayela umsebenzi. Sithembe wena, sithembe wena Thixo, sesilahliwe ngabazali basiphika kuba kufuneka betshate nabanye abantu, basishiya thina Thixo ngasemva, rejected, oh God. Kodwa uthe wena akho ngedama kwaThixo, sikholosa ngawe Thixo wethu ngusomandla, sikholosa ngawe Thixo wethu. Sesireyitshiwe kaninzi kwaphindaphindwa Thixo wam, lachithwa ityala kwi-court, saphume ezitivini singabantwana bakho, kodwa sikholose ngawe Thixo, sikholose ngawe. Uyaphinda mos wena usihlambe siphinde sibe batsha Thixo wam, ngoba kuwe singene egazini kodwa siphume simhlophe sikhazimla njengekhephu, ngoba noba sesidiniwe Thixo. Isincwadi kaIsaya Thixo wam, thina sizawufana neenkozi, zona zithi zawuvashu zinyukele ngasentla ziyochwitha iimpiko zazo khona ukuze ziphinde zibuye zindibele ngasezantsi ziyochwila Thixo wam ukutya kwazo zingafunyanwa lutshaba. Thixo msomandla, thina sikholose ngawo. Masingadaniswa ke Thixo kuba sizikhethile thina saza kule ndawo. Sawubuyela esixekweni, sawubuyela esixekweni, sawubuyela ngecawa Thixo wam, okanye emveni kwe-convention sibuyele kubamelwane bazathi esheni aziba ucinga ngubani na Thixo. Sesibakhumbuza into bathina sikholosanga ngani nee-comments zenu bazali, sikholose ngoThixo ophilayo, kwaye simbonile kuThixo kuthi kwalanga sibuya naye ngoku size naye kwezo ndawo zethu zokuhlala. Khanibone lo wethu Thixo mhlawumbi nani mani nawutsho nikholose, niye kukholosa ngezinto zasemhlabeni. Thixo wethu kukho ngenayo nemalojika lapha naye phakathi kwethu, kodwa Thixo uyayazi uba unomhlawulelo nguwe, kwaye uhleli usukume phezu kwethu lomhlaba uthini umhlangule. Thixo wam, khawenze eza miracles zakho zakuqala mani. Abantwana bakho bathi xa bejonge i-bank account zabo ngoku ibingu-00 kubekho ezinye iinamba zezondazileyo. Khabe Thixo njalo mani, athi umntu xa engamile wathenga ibheret yakhe nge-R50 yakhe yokugqibela Thixo wam, kodwa athi xa ejonge ibhalansi yakhe ingabi ngu-00 no-minus, ngoba wena unguThixo okwazi ukholoseka, nguThixo nomqheba. Abazodana ke, abazohlazeka ngoba bakholose ngawe. Nathi sibabazali Nkosi, nathi sibabazali, ngoba i-guild mos inathi sonke, inama-2K phinde nathi Thixo wam. Sishiya amakhaya ngemva, singabuyi Thixo wam abantwana bonzakalisele. Thixo wethu ongusomandla, singabuyi Thixo kukho into eyonakeleyo, ngoba thina sinalo elinye ithemba, sinazo ii-drone zone ziyokhangela uba kwenzeka ntoni emakhaya, sikholose nawe kuphela, kwaye lilizwi lakho elo. Let us not on the understanding of the mere mortals, abantu abazawufa basishiye. Masihlale elizwini lakho. Xa sikholose ngawe ke Thixo, siba ngabantu abanjani na? Sithandazela ukuba nomonde, sithandazela ukuthandana honestly. Xa sithandana noba siyahlebana siphinda sixelelana yewethu bendikuhleba, ngoba kaloku singabantu abancinci, siyaxolelana, siyathandana, siyoxola. Thixo wethu ongusomandla, ngena nathi ebusuku kwindawo esihamba siyolala kuzo sikhusele. Akho namnye Thixo ozoba neripoti yokuthwani na nantoni na nangubani na. Sikhusele Thixo ube yiloo drone yezulu
longelosi ezingezwe kuhlale kuthi usiphucule lokho lemihla ngoKristu Yesu Nkosi yethu.